La olvidada. El mutante de los huesos. Había una vez una mujer cuyo nombre se perdió en el viento, y su rostro se desvaneció en la niebla del olvido. Cuando aún vivía, pertenecía a una familia, pero su destino se torció por su extraña afición: coleccionar dados hechos de huesos humanos. La gente del pueblo la tildó de bruja, y su vida se convirtió en un tormento. En una fría noche, la muchedumbre enfurecida la arrastró hacia la hoguera. Las llamas lamieron su piel, pero en un último acto desesperado, logró escapar. Sin embargo, su libertad fue efímera. Una tribu nómada la capturó y la encerró en una celda improvisada en las ruinas de un antiguo campamento. Allí, en la oscuridad, su vida se desvaneció lentamente, olvidada incluso por aquellos que la habían encerrado. Pero la muerte no fue el final para la olvidada. Desde el más allá, juró venganza contra todos aquellos que la habían condenado. Su habilidad, el juramento de venganza, le permitía reunir huesos dispersos y formar un hacha letal. Cada hueso añadido a su colección era un recordatorio de su sufrimiento y una promesa de justicia. Y así, en las noches de luna llena, la olvidada desataba su tempestad de huesos. Pequeños tornados de fragmentos óseos giraban a su alrededor, arrasando con todo a su paso. Los culpables, los crueles, los que la habían olvidado, eran sus objetivos. Uno a uno, arrancaba sus huesos para añadirlos a su colección maldita. Nadie sabe cuánto tiempo ha pasado desde entonces. Pero si alguna vez te aventuras en las ruinas abandonadas, escucha atentamente. Puede que oigas el susurro de huesos y sientas la presencia de la olvidada, la mutante vengadora que desafía el olvido y la injusticia. A venganza desatada. La olvidada vagaba por las ruinas, su figura apenas un susurro en la penumbra. Los huesos que formaban su hacha brillaban con una luz espectral, y su mirada ardía con una sed de venganza que trascendía la muerte. Una noche, cuando la luna llena se alzó en el cielo, la olvidada se detuvo en el centro de un antiguo círculo de piedras. El viento susurraba secretos ancestrales, y las sombras danzaban a su alrededor. Era el momento de desatar su tempestad de huesos. Extendió los brazos, y los fragmentos óseos comenzaron a girar a su alrededor. El aire se llenó de un zumbido siniestro mientras los huesos se alzaban en espirales mortales. La olvidada cerró los ojos y se conectó con el flujo de energía ancestral que la rodeaba. Entonces, con un grito que resonó en las profundidades de la tierra, liberó la tempestad. Los tornados de huesos se lanzaron hacia el mundo exterior, arrasando con todo lo que encontraban. Las casas de aquellos que la habían condenado se desmoronaron, y los culpables fueron atrapados en una danza macabra de fragmentos esqueléticos. Los huesos se clavaron en la carne, y los gritos de agonía llenaron el aire. La olvidada no mostró piedad. Cada hueso arrebatado a sus enemigos se sumaba a su hacha, y su poder crecía con cada alma vengada. Los nómadas que la habían abandonado, los aldeanos que la habían condenado, todos eran víctimas de su ira. Pero incluso en su sed de venganza, la olvidada no olvidó su promesa original. Buscó a aquellos que habían sufrido injustamente, a los marginados y olvidados. A ellos les ofreció protección, y en sus ojos encontró gratitud y redención. Así, la olvidada se convirtió en una leyenda. Los viajeros susurraban su nombre junto a las hogueras, advirtiendo a los crueles y recordando a los desamparados que no estaban solos. Su figura espectral se alzaba en las noches de luna llena, y su hacha de hueso seguía cortando el aire con una ferocidad inquebrantable. Y así, la mutante de los huesos se convirtió en un símbolo de justicia y venganza. Su historia perduró a través de los siglos, y su nombre resonó en los corazones de aquellos que habían sido olvidados por la historia misma. La olvidada, después de siglos de vagar entre las sombras y desatar su venganza, finalmente encontró la paz. Su espíritu atormentado se desvaneció en la bruma de la eternidad, y los huesos que formaban su hacha se dispersaron como hojas al viento. Nadie recordó su nombre, pero su legado perduró en las leyendas y en los corazones de aquellos que habían sido olvidados. En algún rincón olvidado del mundo, donde las ruinas yacen en silencio, la olvidada descansa. Quizás su espíritu se fundió con la tierra misma, o tal vez se convirtió en el eco de un suspiro ancestral. Pero una cosa es segura: su sed de venganza se apagó, y en su lugar quedó una quietud serena.
Los viajeros que se aventuran en las ruinas aún sienten su presencia. Algunos dicen que escuchan sus huesos crujir en la brisa nocturna, mientras otros afirman ver destellos de luz espectral en la oscuridad. Pero nadie se atreve a pronunciar su nombre en voz alta, por temor a despertarla de su descanso eterno. Y así, la olvidada se convirtió en parte de la historia que ella misma había sido destinada a olvidar. Su hacha de hueso se convirtió en leyenda, y su venganza se transformó en un eco lejano. Pero en las noches de luna llena, cuando el viento susurra entre las piedras y las sombras se alargan, algunos dicen que aún puede sentir su presencia, como un recordatorio de que incluso los olvidados pueden dejar una huella imborrable en el mundo. La historia de la olvidada llega a su fin, como un suspiro que se desvanece en la bruma del tiempo. Su venganza y su hacha de hueso se convirtieron en leyenda, y su nombre se perdió en los ecos de la historia. En las noches de luna llena, cuando el viento susurra entre las ruinas, algunos dicen que aún puede sentir su presencia. Pero nadie se atreve a pronunciar su nombre en voz alta, por temor a despertarla de su descanso eterno. Así, la olvidada se convirtió en parte de la historia que ella misma había sido destinada a olvidar. Su espíritu se fundió con la tierra, y su sed de venganza se apagó. Pero su legado perduró en los corazones de aquellos que habían sido olvidados por la historia misma. Y así, en algún rincón olvidado del mundo, donde las ruinas yacen en silencio, la olvidada descansa. Quizás su figura espectral se alza en las noches de luna llena, como un recordatorio de que incluso los olvidados pueden dejar una huella imborrable en el mundo. La olvidada.